Kardom kadoi aphanta, pini nangtum aphan paklangji video lake non lom kaviral ne lake Ejangpi Lower, labangso alun aputhak neli ethe theni ningjedunji pusi labangso video selamlo. Lasi nangtum seme labangso video lang-iknon. Neli seme ejanglo, lasi ejang atum ke aje mesen te mesai sai pusi neli seme mathalo, te neli seme ejanglo. Ne Arnam nangpi arje pusi mane khenden do, lasi neli seme neli methang chelang ke ne lang mesenlo, nangtum kelang mesenlo ne. Lasi nangtum seme mane labangso video kelang pen ning sam pute share-iknon. Jo ho lake sengklar lo. Ini non therang kethan longle. Hem asor nang therang than longle. Neli function thakpelo, Karbi choi. Laso choi tanglo pute neli seme chingchoi lepo, an selo mane arje seme nang methupo. Sengklar hi, neli sopolo. Nangtum kelang nang mesen pu seme, neli ke ahokpet chethan dakpo, sarmarlo, neli sopo seme nulo. Mane kaprek prek atum matha abang ke, osomar sing tin tahai seme kalilo, sarmarlo. Lasi nangtum aphan pini nangpachini pen paklangji video ke lahelo. Lasi nangtum video abang share-iknon. Neli seme arnivang video kimi kevan video chepansi chesiklo. Lasi pini video ke nangtum aphan paklang klang avelo, lo methang me, kardom.